Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. ТӀебиатдин къанун тирвал, са куьрезни килиг тавуна, вахтунин виликди еримишда. Идахъ галаз санал обществода дегишвилер, цӀийивилерни кьиле физва. Социальный, экономикадин ва маса рекьерай виликди физвай Сулейман-Стальский райондин гьар са югъ, гьар са гьафтени мярекатрив, лишанлу вакъиайрив, цӀийивилерив ацӀанва. Абурукай гьакӀни райондин агьалийрин агалкьунрикай ва къайгъуйрикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда райондин печатдин орган тир «Куьредин хабарар» газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. ИкӀ, «Куьредин хабарар» газетдин 68 лагьай нумра районда вири Россиядин халкьарин садвилин югъ къейд авуникай ва и суварин сергьятра аваз тухвай мярекатрикай кхьенвай, хейлин шикиларни галай чӀехи макъаладилай башламиш жезва. Ноябрдин сифте йикъара муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибов ва инвестор Марат Шайдаев нубатдин сеферда Цмурдал муаллимар патал эцигнавай кӀуьд квартирадикай ибарат тир яшайишдин кӀвализ ва хуьруьн школада тадаракламишнавай пешебалукдиз фена. Газетда кхьизвайвал, хайи хуьр вилик тухуник еке пай кутунай райондин кьили инвестордиз чухсагъул лагьана. Дагъустандин поэзиядин классик, чи рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз талукь яз литературадин мярекатар неинки Сулейман-Стальский районда, гьакӀни маса районра ва шегьеррани кьиле тухузва. И газетда кхьизвайвал, чӀехи шаирдин юбилейдиз талукьарнавай гурлу межлис Москвадани кьиле фена. Ана милли литературадиз, кьилди Етим Эминан гуьзел эсерриз итиж ийизвай общественный деятелри, алимри, лезгийрин милли культурадин автономиядин кьиле авайбуру иштиракна. Анал рахайбуру Етим Эминан уьмуьрдин рекьикай ва яратмишунрикай хейлин къиметлу фикирар лагьана. «Куьредин хабарар» газетдин чун рахазвай нумрада кхьизвайвал, Етим Эминан юбилейдиз талукь литературадин вечер Вини СтӀалрин юкьван школадани кьиле фена. Ана теклифнавай шаирри, школадин муаллимри, кӀелзавайбуру ва абурун диде-бубайри иштиракна. Мярекатдал рахай шаир Владик Батманова гьахълудаказ къейд авурвал, Етим Эминан поэзия халкьдин эменни я, гьавиляй чун и поэзия къвезмай несилрал агакьарун патал талукьвили серенжемар кьабулуниз мажбурни я. Сулейман-Стальский райондай гзаф инсанар патарал яшамиш жезва. Анра чпин дурумлу зегьметдалди, алакьунралди чкадин агьалийрин патай гьуьрмет къазанмишнава. Ихьтинбурукай сад тир Россиядин Федерациядин лайихлу духтур, профессор, медицинадин илимрин доктор Халид Алиметовакай «Куьредин хабарар» газетда чӀехи макъала ганва. Ана кхьизвайвал, ери-бине Агъа СтӀалрин хуьряй тир профессорди Татарстан Республикадин меркез Казан шегьердин медицинадин университетда кафедрадин заведующий яз кӀвалахзава. Халид Алиметова медицинадин илимрин са шумуд кандидат гьазурна, 150 лагьай виниз илимдин кӀвалахар кхьена. Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школада «Малум тушир художественный жигъир рекье» тӀвар алаз тухвай илимдинни ахтармишунрин проектдин конкурсдикай, Москвада панкратиондай кьиле фейи дуьньядин чемпионатда гъалибвал къачур кӀваршахви Агъарза Агъамегьамедовакай, гиряй хкажунай Кьасумхуьрел кьиле фейи Дагъустандин чемпионатдикай, Агъа СтӀалдилай тир жаван боксёр Бахтияр Гьажимегьамедован агалкьунрикай кхьенвай макъалайризни «Куьредин хабарар» газетда еке чка ганва. Чун винидихъ рахай месэлайрикай, гьакӀни райондин культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра тухвай мярекатрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Мадни сайтда кхьизвайвал, мукьвара Махачкъалада Дагъустан Республикадин халкьдин шаир Расул Гьамзатован 95 йис тамам хьуниз талукь яз, адан вичин, гьакӀни адаз маса авторри бахшна кхьенвай шиирар хуралай кӀелунай республикадин 21 лагьай конкурсдин нетижаяр кьуна. Тафаватлу хьайибурун арада Сулейман-Стальский райондай тир ругуд школьникни ава. Мукьвара Мегьарамдхуьре Советрин Союздин игит Аббас Исрафилован экуь къамат рикӀера хуьнин лишан яз азаддаказ къуршахар кьунай республиканский турнир кьиле фена. Ана Эминхуьряй тир Марсел Бабаева 62 килограммдин заланвиляй приздин пуд лагьай чка кьуна, адаз медаль, пуд лагьай дережадин диплом ва кубок гана. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» 45 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустандин кьил Владимир Васильева республикадин законар акъуддай исполнительный ва муниципальный властдин органрин руководителрихъ галаз совещание кьиле тухвана. Анал гьукуматдин председателдин заместителдин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Гьажимугьаммед Гьуьсейнова 2018 лагьай йисан кӀуьд вацран вахтунда республикадин бюджет тамамаруниз талукь малумат гана. Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильев къайдаяр авачир бягьсерай дуьньядин чемпион Гьабиб Нурмугьаммедовахъ галаз гуьруьшмиш хьайидакай республикадин гьукуматдин председателдин сад лагьай заместитель Анатолий Къарибован регьбервилик кваз етим ва диде-бубайрин къаюмвиликай хкатнавай аялар кӀвалералди таъминаруниз талукь месэладай совещание кьиле фейидакай, Ахцегьа Дагъустан Республикадин гьукуматди тухвай совещаниедал чилиз ва эменнидиз талукь месэлайриз килигайдакайни «Лезги газетда» гегьенш материалар ганва. Газетда хабар гузвайвал, алай йисуз Дагъустанда 1991 лагьай йисалай инихъ сифте яз 171 агъзур тонн ципицӀар кӀватӀ хъувуна. Виридалайни гзаф бегьер кӀватӀ хъувунвайбурукай яз Дербент, Къаякент, Табасаран, Мегьарамдхуьруьн, Карабудахкент районрихъ галаз санал макъалада Сулейман-Стальский райондин тӀварни кьунва. Ада цӀинин йисуз саки 11 агъзур тоннив агакьна ципицӀар кӀватӀ хъувуна. Макъалада итижлу мад са делил гъанва: уьзуьмлухрин майданрал гьалтайла, Дагъустанди Краснодарский крайдилай гуьгъуьниз Россияда кьвед лагьай чка кьазва. Хуьруьн майишатдин месэлайрикай рахадайла, къейд ийиз кӀанзава хьи, «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада журналистди Сулейман-Стальский райондин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин управленидин начальник Мегьамедзагьид Бабаевахъ галаз авур суьгьбетни ганва. Ана алай йисуз райондихъ магьсулдарвилин, багъманчивилин, уьзуьмчивилин, майвачивилин ва малдарвилин хилерай хьанвай агалкьунрикайни хъсан нетижайрикай суьгьбетзава. И кӀвалахар къалурзавай гзаф кьадар рекъемар ва мисалар гъанва. Мадни макъалада кхьизвайвал, Сулейман-Стальский районда кӀвалах тешкилунин цӀийи къайдаяр кардик кутазва, инвестиционный проектар, федеральный ва республикадин программаяр уьмуьрдиз кечирмишзава. Ида вичин хъсан нетижани арадал гъизва. Ноябрдин вацран сифте кьилера Махачкъалада, адет хьанвайвал, нубатдин «Дагагропромэкстра» выставкани кьиле фена. Газетда кхьизвайвал, Дагъустандин тӀвар-ван авай карханайрин ва компанийрин экспозицийрихъ галаз санал, выставкада гъвечӀи компанийри, кьилди карчийри, гъвечӀи ва юкьван бизнесдин векилри акъудзавай, гьакӀни маса регионрай тир карханайрин продукциядини чкаяр кьунвай. Абурун арада пешекаррин ва муьштерийрин патай фикир желб авур Сулейман-Стальский райондин «Ричал-Су» ва «Мевер» заводрин продукцияни авай. Чна винидихъ лагьайвал, алай йисуз лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йис тамам жезва. Идахъ галаз алакъалу яз багъри газетда йисан сифтедилай махсус рубрика ачухнава. Ада кваз чӀехи шаирдин уьмуьрдинни яратмишунрин рекьикай макъалаяр, рикӀел хкунар, веревирдер, гьакӀни литературадин эсерар гузва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада алим ва шаир Фейзудин Нагъиева «Гьахъ паталди лугьудайди хьуй авайди» кьил алаз кхьенвай макъалади газетдин вад лагьай чин тамамвилелди кьунва. Ана авторди Етим Эминан эсерар аваз чи алимрини шаирри акъудай ктабрикай, чӀехи шаирдин кьилдин эсеррикай вичин фикирар лугьузва, веревирдер ийизва. Кьилди къачуртӀа, Фейзудин Нагъиева кхьизвайвал, Етим Эминан ирс кӀватӀ хъувун, адан шииратдиз талукь къимет гун, уьмуьрдин бязи делилар успат хъувун давам жезва ва мадни давам хъижеда. Амма ихьтин гьерекатар карчиз гьакъикъатдив кьадайвал авун герек я. Газет кӀелайла малум жезвайвал, лезги халкьдин арадай акъатай баркаллу руш, Советрин Союздин балетдин чӀехи театрда балерина яз кӀвалах авур Алла Жалиловадин 110 йис тамам жезва. Макъалада кхьизвайвал, бажарагълу лезги руша урусрин ва къецепатан уьлквейрин классикар тир цӀудралди устадрин балетра, операйра кьуьлер тамамарна. Адаз дуьньядин ва Советрин уьлкведин гзаф шегьерра гурлу капар яна. Классический искусство вилик тухуник еке пай кутунай Алла Жалиловадиз ДАССР-дин лайихлу артистка лагьай тӀвар, Знак почёта орден, гьакӀни гьукуматдин гзаф кьадар медалар ганай. Газетда кхьизвайвал, савадлувилин рекьяй лезгияр чи уьлкведа вад лагьай чкадал алайдакай мукьвара интернатдин Газетдин сетра хабар ганай. Гьакъикъатдани, кьадардал гьалтайла гъвечӀи халкьарик акатзавай чи миллетдихъ вини дережадин пешекарар, илимдин рекьяй зурба кукӀушар муьтӀуьгъарнавай ватанэгьлияр тӀимил авач. Ихьтин ксарикайни «Лезги газетда» мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада вичи 2012 лагьай йисалай Красноярский госпедуниверситетдин социально-гуманитарный технологийрин институтдин директордин заместителвиле кӀвалахзавай Индира Агъаевадикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, лезги рушар кӀелай вири чкаяр тафаватлудаказ куьтягьна, вичи кӀвалахзавай госпедуниверситетдин илимдинни педагогикадин работникрин конкурсда сад лагьай чка кьуна. Индира Агъаева педагогикадин илимрин кандидат, илимдин са шумуд макъаладин автор я. Лагьана кӀанда, республикада милли чӀалал акъатзавай «Лезги газетдин» чун рахазвай нумрада метлеблу макъалаяр, хабарар, литературадин эсерар гзаф ава. Ихьтинбурукай язавай хуьруьн мухбир Саидагьмед Абдурашидова социализмдин зегьметдин игит Алимирзе Алиевакай, шаир ва публицист Музафер Меликмемедова Азербайжанда яшамиш хьайи лезги шаир Эгьмедбег Шихкъайибовакай, журналист Дашдемир Шерифалиева Ахцегь райондин культурадин уьмуьрдикай, хуьруьн мухбир Рагьидин Эминова багъманчи Нурудин Манатиловакай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Абил Межидован, Эзедин Эсетован, Вагиф Рамазанован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу материалар, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.